hace más tiempo que los alemanes, ¿eh? Es que yo cuando iba a entrar me sentaba y ya por pantalla. Oye, pero yo no sé si habéis dado cuenta de una cosa. ¿No han dado algún tipo de documentación de las motos? Yo venía pensando que como nos pare la Guardia Civil, le doy la moto, digo, se la lleve. Yo es que venía para arriba y me he dado cuenta, digo, me he quedado con el bastante. Bueno, muchachos, se acabó el sueño. Vámonos.